Sorry to share the me connection. They macam wah, but I kuma we join us. Okay, so kuma sa the me sa be. Teacher. Yes. Tuda connection problem ရှိနေလို့ join လို့မရသေးလို့ Oh, okay ဒါရတယ်နော်သူက connection ပြန်ကောင်းမှ join လာခဲ့တော့နော် So shall we start now? Yes. Oh, okay. Sure, the me connection stable ဖြစ်မှာပဲတမီပို့လိုက်မယ် ရှင် connection ပြောလိုက် stable ဖြစ်မှာပဲဖွင့်လိုက်မယ် teacher ကင်မရာပြောရလားအော်အေးရတယ်တမီးရတယ်နော်အော် line ကောင်းတဲ့လူတွေကတော့ဖွင့်ပေးပါ line နည်းနည်းကြာနေတဲ့လူတွေကတော့ရပါတယ်ခဏပိတ်ထားပါရှင် line နေကြာနေကြလား16ဆိုသူ့တာပဲကျန်တော့ချင်းလားစမ်း其实你有难看的干嘛不拿回家？ okay line နေကြာနေကြလားဟုတ်လား teacher second period တဲ့9ကြာနေ okay ဟွာလေ exam date တည်ရပြီเนาะ exam ကလေ midterm ကလေ midterm ကဟိုနောက်လဆိုပေမဲ့လကုန်ပေါ့เนาะနောက်လကုန်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်နောက်လ July เนาะ July လကုန်ဒါမှမဟုတ် August first week လို့ပြောရတယ်ဒီလားပြောတစ်လလောက်တော့ကျန်ပါသေးရဲ့เนาะဒါပေမဲ့ကြိုပြီးတော့ warn နေပေးထားနောက်လရှိရဲ့เนาะဟောဆိုတော့နောက်လဆိုရင်3လပြည့်သွားပြီလေဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့ July last week of August first week လို့ပြောရနော်အဲ့ဒါလေးပြောတာပါအဝေးတော့အဝေးလို့ပါသေးရနော် နီးနေပါ မနီးသေးပါဘူးဒါကလည်းခုမှတချို့တို့ John မှ21ပဲရှိသေးတယ် we have plenty of time လေနော်အချိန်အများကြီးကျန်သေးတယ်ကျွန်တော်ဒီ global 9တအုပ်လုံးတော့သိထားပြီးရယ်9ပြီးရယ်နောက်ကျွန်တော်ဟိုအောင်ရောက်သွားမလားမသိဘူး check point လေးတော့နည်းနည်းစားလိုက်ရမှာမသိဘူး check point လေးစားလို့ရှင်တော့ check point လေးပါထည့်နေလို့ရမှာပေါ့နော်မပြီးတော့လဲ global တအုပ်စာပဲပေါ့
Teacher, my sister said your questions are really hard. Really, says I. Who is your sister? hint Huh? campus Campus မှာဘယ်သူလဲ ကြည်စင်တယ် ဟမ် ကြည်စင်တယ်မယ် ကြည်စင်တက် Yeah. IC မှာလားသားဟုတ်လား IC မှာလားအော် IC ကကြည်စင်တက်ဆိုတော့ဟိုပါလဲ IC E2 အော်သူတို့ခုလောလမ်းမှာဆောင်ပွဲဖြေတာဟုတ်တယ်ဒီချက်မေးခွန်းသူတို့ဖြေတာသူတို့မှတ်တယ်မကောင်းကြသူတို့ကနည်းနည်းလေးအခက်တော့မခက်ပါဘူးသူတို့လည်းမခက်ဘူးလို့တော့ပြောပြီးတော့ဖြေလိုက်တာပေါ့နော်သူတို့ဒါပေမဲ့သူတို့သိမကြဘူးလို့တော့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကတစ်လတက်ပြီးဖြေရတာကွာဒီလားတစ်လလေးပဲတက်ပြီးတော့ဖြေရတာဆိုတော့ယူရိုက3လအောင်တက်ပြီးသားဆိုတော့ယူရိုကတစ်ချက်ခက်လဲယူရိုကဖြေနိုင်မှာပဲနော်ပြဿနာမရှိဘူးကြောက်နေ I promise the question won't be too difficult နော် Each time I blood. ရှင်ဒီဟာသားပါပြောအော် page number ဘယ်လောက်လဲလို့ပြောတာ okay page number ကဘယ်လောက်လဲကျွန်မပြန်မေးမလို့ရှင်တို့ဘယ်နှရောက်ဝိုင်းလဲလောဆိုတော့ကျွန်တော် unit 8ကိုလုံညာတော့တည် unit 8ဘယ်နှရောက်ဝိုင်းလဲ67လို့ထင်တယ်ကျန်တယ်67ပြီးသွားပြီလား member ဖတ်နေပြီလား member 68ကိုဖတ်နေပြီထင်တယ်ဟိုတစ်ခေါက်ကဟိုတနေ့ကအဲ့ဒီနားမှာနေချက်ဖြတ်ချလိုက်တာလို့ထင်တာပဲဟုတ်လားပြီးသွားပြီလားမပြီးသေးဘူးเนาะ member ရောက်သွားရဟုတ်တယ်မလား reading text ဟုတ်တယ်เนาะ yes ဒါဆိုရင်စာမျက်နှာကဒါဟို68เนาะ68 now 69မှာကျတော့ test ရှိမယ်မိခွန်းတွေက68မှာရှိမယ်ထုံးစံတိုင်းပဲเนาะခိုင်းဆိုတော့ဒီရဲ့ဟိုမှာကျတော့ဒီ section မှာကျတော့ fiction ဒါမှမဟုတ် non fiction ဒါမှမဟုတ် autobiography ခိုင်းကြတယ်ကျတော့ poetry ပါအဲ့ဒီမှာကျတော့ memory ပေါ့နော် okay so memory is kind of like autobiography ကျတော့ life story လေးကိုရေးထားတဲ့သဘောမျိုးပါတယ် autobiography သဘောမျိုးပဲ memory ကတော့နော်အဲ့တော့ Rockshire Childhood written by George Olvie ရေးထားတဲ့သူရဲ့ memory လေးပေါ့ okay so in shall we start now စလို့ရပြီလားစလိုက်တော့မနော်တူတရောက်ပြီလားတူတမရောက်သေးဘူးနော် okay number 1 a memory is a personal account by someone or people who have known or even they have experienced and what you expect to find in a memory of a child who worked in a factory in England in 1840s okay so what kind of things will appear in the textဘာတွေပါလာမယ်လို့ထင်လဲကျွန်တော်ရှေ့မှာလည်းတော်တော်များ experience ရပြီးပြီဆိုတော့ဒီ memory ထဲမှာဘာတွေတွေ့လာနိုင်လို့ထင်လဲတချို့ကဖတ်ပြီးနေတွေ့ their daily life their daily life and their bitter experience and how they have to struggle in the factory we can see these things right because we already know how it is like how life has been treated to that kind of shine in that period right in the factory especially for factory workers we'll do number 2 now. Read the extract from George Orwell's memoir written in about 1842 and how does it make you feel? So you have to read this one and after that I'll ask you guys that how do you feel after reading this one? Okay, I'll ask you guys one by one after that, but not all the students, only the unlucky ones as usual. Huh? So read it and I will ask this question to some of you. This one. How does it make you feel?အဲ့တော့ဟိုလေးမိမပုံစံကတော့ကျွန်တော်အခုကဒီချိန်ကဒီဘက်မှာ2ချိန်ပဲရှိရတယ်နော်online မှာ2ချိန် December က3ချိန်ဆိုတော့ December ဘက်မှာတင်တဲ့အပိုင်းတွေကပုံများလိမ့်မယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ December ဘက်မှာတင်တဲ့အပိုင်းရယ် December ဘက်မှာတင်တဲ့အပိုင်းရယ်ရောပြီးတော့မိမှာလေအကုန်လုံးနော်အဲ့တော့ grammar က December ဘက်မှာလည်း grammar point station နဲ့ December မှာလည်း grammar point station နဲ့အဲ့ grammar point တွေအကုန်ရောပြီးတော့မှ grammar နဲ့ vocab ကအဲ့ဒါဟာလာမယ်ပေါ့နော် reading writing ကတော့ as usual it's unseen ပေါ့and sing လာမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပုံစံမေးမလဲဆိုတာကတော့ကျွန်တော်ဆောင်မနေလို့ရှိရင်တော့အဲ့ပုံစံလေးတော့အချိန်ရရင်တော့ကျွန်တော် practice လုပ်ပေးမယ်နော်အချိန်မရလို့ရှိရင်တော့ဒါမှဖြေလိုက်ပေါ့ reading writing ကတော့ပုံမှန်တိုင်းလည်းကျွန်တော် and sing ဖြေနေကြဆိုတော့နော်အဲ့တော့
reading ရယ် writing ရယ်နောက်grammar vocab ကတော့ဆိုဒီ global မှာ focus လုပ်မှာပေါ့နော် global မှာပါတဲ့ဟာ points တွေအကုန်လုံးဆွဲထုတ်ပြီးတော့မေးမယ်နောက် listening ကလည်းဆိုတော့ဟောပါပဲ NC နဲ့ပေါ့နော်ဒါပဲအားလုံးပေါင်း100ဘူးတောင်းပွဲဆိုတော့အရန်နေပျော်နေကြတယ်ပြုံးနေရမျက်နှာတွေကစစယူမကြောက်နဲ့ဒီလားယူမယူ6ထားတာဒီချက်မေးခွန်းတွေကြောက်ဖို့မကောင်းပါဘူးစောင်းမေးခွန်းတွေကြောက်ဖို့မကောင်းပါဘူးနော်sorry I think I lost my connection for a while so have you finished reading the test guys Yes. No. Yes.ပြန်လို့ရပါတယ်ဘယ်ဟာနိုင်ကောင်းတော့လဲကလေးတွေကိုမပြင်ရတော့ဘူးအဲ့ဒါဟင်းဟာတူကောင်းလားဘယ်ဟာတော့ဘယ်ဟာလဲခုန education ကြာသွားနှစ်ခါလောက်ရှိပါတယ်အဲ့ဆိုတော့2နဲ့ချိန်လိုက်ကြတယ်နော် that's what ကရှိရဒီဟိုကျွန်တော်1နဲ့1နဲ့တော့မသိဘူးဟုတ်ကြားပြီလားဒီစက်တန်းကြားရလားကြားရတယ်နော်နိုင်ကြပါလို့နိုင်ကြနေလို့စက်Okay, so have you finished reading the test? Happy လားရှင် Yes. Happy ပြီနော် Happy ပြီလား
Yes, okay. So how do you feel after reading this passage? Yeah. That makes me feel Oh, bad for the yeah, I'm kids. asking you, yes. Huh? All shit that အကုန်လုံးကိုမေးရချင်းဆို မဟုတ်ဘူးဒါအကုန်လုံးမဟုတ်ဘူးနာမည်ခေါ်နေရပါဆိုအကုန်လုံးဆို feeling တူမှမဟုတ်လေအဲဒါကြောင့်မလို့တယောက်ချင်းလိုက်မေးနေရ line ကလည်းမကောင်းနဲ့တွေ့ line နံပါတ်2လိုက်ပါ ကြာနေတယ် How number 2ဟုတ်တယ်လေဒါ how does it make you feel so how do you feel after reading the extract so I'm asking to Sia It makes me feel sad. just sad Yes. yes okay so how about Minda how do you feel after reading this extract it makes me feel bad for the kids. okay that's it Yes, Chef. yes okay so how about Chu Ye Wei Lin Chu Ye Wei can you hear me Yes, teacher. so how does it make you feel They try to work so hard. So for me, I can't do this. so you can sympathize them right so if you have to do that kind of work you won't survive like that right Yes, teacher. yes ခဏလေးတော့ဇလိုင်းကဒီဘက်ကမကောင်းခဏလေးစက် wifi ခဏပြောင်းချင်အောင်နော်so can you hear me now Yes. ဟုတ်ဒါပိုကောင်းတယ်ခဏလေးနော်
上来同等咯。耶，扩加ပြီလား ဟုတ် ဟုတ်မကြားကြအောင်တော့မဆောင်နဲ့နော် ဒီတစ်ခါမကြားရင်တော့တန်းဆင်းလိုက်တယ်မလို့ပြောတာမကြားကြအောင်တော့ဝိုင်းမဆောင်ကြနဲ့အဲ့လိုကြာယူရတိတ်လူ မကြားရဘူး မကြားရတော့ဘူးတန်းဆင်းရတော့မယ်သူက wifi လေးကောင်ဖြုတ်ပြီးတော့ဒီမှာ data နဲ့ပြန်တက်လာတာเนาะအဲ့တော့ကောင်းပြီလို့တော့ထင်တာပဲကဲအဲ့ဆိုခုနမေးနေတာဘယ်ရောက်ဝိုင်းလဲမသိဟိုချွေးရွေလင်းကိုမေးပြီးတော့เนาะဒါဆိုလို့ရှိရင်မေကြည် how about you သမီး how do you feel after reading this extracts I pity the young children who work at the factory. You feel pitiful for them right okay so how about မြတ်တီရီသမီး Same with Meiji. and same မိုက်တယ်နော်အဖေကခါရဲတော့ဟို reference တော့ quotation နဲ့ပေးလိုက်တယ် same with Meiji okay you guys feel pitiful okay so let's move to number 3 no as a 3 types here read the extras again and answer the questions so this time you have to pay more attention for the detailed information to answer each of the questions so what do number 3 and after that what check the answers together number 3
So have you finished 1 up to 5? Yes. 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 How about the others? Phoebe, no? Yes, Okay. Chair. Yes. Okay. So what was the first bad thing that happened in George's life? What is that? What is the very first thing that happened to his life? His mother Mother died. died Mother at his died. age of 2 and 3. Yes, correct. His mother died, right? When he was so young, correct? How about number 2? How was he when he started working in a factory? So how was he? 9 years. 9 years old. Yes, when he was about 9 years old. How about number 3? How many hours a day did he work? 做来对吧？跟来看吧。 30 hours a day. Nearly 13 hours a day. Yes. How did you get the answer? Add everything. Okay, great. 简体答案好哇，怎么啫 Okay. So number 4, why did he curse the road that he and the other children walk on? So why did he curse? Overwork. Because he couldn't go along with the others. And he thinks that it is not fair for them, right? And that is really terrible. That is why he used to curse the road that he and other children walk on, right? So how about number 5? Did George's childhood experience has a lasting effect, and how do you know? So how did you answer number 5? Number 5 because you have to give your own reason or your own opinion, right? So how did you answer number 5? Okay, for number 5, can you type your answers in the chat, as you may have different opinion or different answers. And send direct message to me. Huh? I believe it was 1, 5, Belfast. Okay, since you write that live show SHELL, hold on a line. Okay, and Oh. used in Oh. work. Okay, carrot Miji. This is get help. Okay, carrot me theory. Yes, correct, Sama. And it has to be Juju, right? I mean, T-U-E, Ju, and T-O-2, right? There is a spelling mistake there. Right, Sama? Yes. အဲ့လေးတွေလေးဆောင်းမမအမှတ်ရမယ့်ဟာလေးတွေလား The spelling mistakes or careless grammar mistakes တော့ Yes, correct, ကောင်းခံချက်
Let's do that. Yes, correct, can go. Okay, Chu Yewei, you have different idea with the others. You think he won't, right? Okay. Okay, correct, yeah. Or Angelica connection, yeah, okay. Yes, correct, Shubhai. Okay, yes, correct, yeah. Yes, correct, I agree. Show list. Okay, correct, Nathan. Yes, correct to that. To that ရပါပြီနော် teacher သမီးခဏမှပဲပြန်မြုပ်ခွင့်လားဘာလို့မှလည်းမသိဘူးနော် ဘာလို့မှလည်းမသိဘူးဆိုတော့ Angelica လားသမီးရလား ဟုတ် We are doing number 3 one so 5 ကိုအဖြေပို့ခိုင်းထားတယ် as you may have different answer so type your answers for number 5 in the chat and send the direct message to me. Yes. A ဖြေပို့ဖို့ကြံသေးလား ဖြေပို့ဖို့ကြံတဲ့လူရှိသေးလား ဖြေပို့ဖို့ကြံတဲ့လူရှိသေးလားရှင် Angelica ပဲကြံတော့လားကြံတဲ့တွေကုန်ပို့ပြီးလား Okay ဒါဆိုရင် Angelica အဖြေဆောင်မယ်နော်အဲ့တော့ဖြေဆောင်ရင်ကြံတဲ့လူတွေကလေ number 4လေးYes, correct, Angelica. Okay, I got all the answers. So let's move to number 4 then. Answer the questions about the way the memo is written. So this time you have to pay attention to the style of writing. There are only 2 questions. So try to answer that questions and after that we can discuss together again.
Number 4 တော့ ဟုတ်တယ်ဗျ number 4ဖြစ်နေရကျတော့ So shall we discuss now? So the first question is, George created a very clear picture on what life was like for child factory workers and how does he do it? So how did you answer number 1? Number 1 is blue Peter. By using specific By using specific information by using specific and precise words. by using specific words and precise words to express the events very clearly. Okay, correct, Saisa. So is there any more alternative answer for number 1? Yes. Design is only talking about the vocabulary that has been used in the test, right? So he used the specific words and precise vocabulary to express each event. And how about the sentence structure there? Sentence structure of Lunile. It is quite simple, right? So the reader can understand quite easily and they can get the clear descriptions of the daily routine of a child factory, right? So he used, yes, the precise vocabulary and simple sentences to describe the daily routine. And he also gave very detailed information about the daily routine, right? So yes, this is how he gave the clear picture of what life was like for a child factory worker. Got it? Yamlasin. Yes. Yes, okay. So how about number 2? In which sentence or phrases does he express his personal feelings there? Base sentence မှာသူရဲ့ personal feeling ကို express လုပ်ထားတဲ့ဟာလေးတွေ့ရတယ်။ဘယ်နားလေးမှာလဲ 11. Sentence 11. Sentence 11. 11. 10, 11. This one, right? Yes. I believe it was day while life shall last, right? And I did the last sentences too, right? I used to curse the road we walk on. I was so weak and feeble. I used to think it was the road would not let me go along with the others. So these sentences can express his own personal feeling, right? Yes. Okay, that's why number 5 is number 5 got work in groups and discuss the following. How is a memoir like George different from an account by a professional historian? So George personal experience memory it's like autobiography လို့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်ကို professional historian ကပြန်ရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေကွာခြားသွားနိုင်လဲတဲ့ဘာတွေကွာခြားသွားနိုင်လဲ daily life of a child worker ပဲအဲ့ဒါကိုမှကျွန်တော်ဒီ personal account ကရေးထားတဲ့ memoir နဲ့ဒီဘက်က historian တယောက်ရေးထားတဲ့ test နဲ့ဆိုလို့ရှိရင် what will be the difference between the two tests လို့ပြောတာဘာတွေကွာသွားနိုင်လဲ There will be no bias more information. information Yes, yeah. so you mean that for the historian's account it can get more detailed information like that Yes, yeah. okay The lack of bias. lack of bias okay and
Is there any more difference? Third person narrative. Narrative. So for personal account, it is more like narrative, like that, right? I mean third person narrative. That person narrative. For this one, this is first person narrative, yes. So you mean point of view, right? The point of view can be different, yes. And is there any more differences? Can you think of? And the test can be more objective. I don't know. That's a historian တယောက်ရေးရဆိုလို့ချင်း test ကပုံပြီး objective ဖြစ်လိမ့်မယ်။ဒါဆိုတော့ memory ဖြစ်တဲ့အတွက်ပုံပြီး subjective ဖြစ်တယ် right? So this is more subjective. If that can be written by a historian, professional historian, that can be more objective, right? And how about the sentence structure and vocabulary? more advanced More advanced and more complicated, right? So More standard. more standard, okay. More standard, more advanced, and it can be like that the test can be used more complicated structures concerned with the grammar, and for the vocabulary, the words can be more advanced. Yes, correct. So I think that's it, right? Is there anything that you want to add more? Okay. ဒါပဲဆိုတော့ okay ဒါပဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဟိုလေ unit 8ပြီးသွားပြီ unit 8မှာဗာမေးပြရှိသေးလဲရှင်မရှိတော့လားဆောင်းပွဲတော့ငါ့ကိုပြုံမမေးနဲ့နော်ဆောင်းပွဲဖြေကန်ဒီသားမှာအကုန်လုံးပြန်ရှင်းပေးပါဆိုတော့ရှင်းတော့အဲ့ကျန်ကျွန်မ line ကြပြီဆိုရင်ကျွန်မထွက်သွားမှာအဲ့ကျန်ကျွန်မလဲပဲ okay မေးကြမရှိဘူးနော်မေးကြမရှိရင် as usual we'll move to workbook ဆို workbook သွားကြည့်အောင်နော် workbook ကကျွန်တော်တခုမှမဖြေရသေးဘူးခင်ဗျာလားအဲ့ကလေဖြေပြီလားဘယ်ဟာမှမဖြေရသေးဘူးနဲ့ဟုတ်လား page number က46 industrial revolution have we finished any number have we finished number 1 number 1လေးပြီးသွားပြီလား No. မပြီးသေးဘူးเนาะ okay မပြီးသေးဖြေကြည့်အောင်အဲ့တော့ it's kind of like test whether you remember all the vocabulary you learned from unit 8 or not so don't look back at the course book again เนาะပြန်မကြည့်ရအောင်เนาะအဲ့ဆိုရင် because you already know these words write the appropriate word for each of the following the words are all in the box so the definitions has been given so all you have to do is match the definitions and their words that's it so we'll do number 1 without looking at the course book again no and don't use the dictionary too dictionary လည်းမသုံးတော့ဘူးเนาะဘာလို့ဆိုတော့သင်ထားပြီးသားရင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့
So shall we check? Shall we check, guys? In an excavator here. Oh, check လို့ရပြီလားရှင် Not yet. Not yet, okay. Teacher ကတားဆွမ်းတာလိုင်းကြပါလားအခုမှပြန်ရောက်လာ အခုမှပြန်ရလားကျွန်တော် warning workbook လုပ်နေရတာ workbook page number 46 46ရဲ့ number 1လေးဖြည့်နေရနော်ရလားသား ဟုတ်ရ ဟုတ် okay So shall we check now? I think we should check now, right? So tell me what is the answer for number 1? Supply land with water so the plants will grow. Soil. Supplying land with Irrigation. water, irrigation. Yes, correct. ရေပေးရလေဟုတ်တော့မလား ရေပေးရဆိုတော့ irrigation နော် For number 1, the answer is irrigation. So how about number 2? Plants grown for food. Crops. Crops. Correct. Crops. And how about a person who designs or builds machines, roads and bridge? Engineer. Engineer. It's way too easy, right? 4. Plant areas cut out of the side of a hill or mountain and used for farming. Terrace. Terrace, correct. How about the opposite of deep? Shallow. Shallow. Correct. The size of a mountain. Slopes. Slopes. And the material on the surface of the ground in which plants grow. Soil. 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 Okay. Man-made waterway. Panel. Canal. Canal, yes. A liquid into which a solid has been mixed and dissolved. Solution. Solution, correct. And a way of growing plants without soil. Hydroponics. Hydroponics. Hydroponics method, correct. Causing little or no damage to the environment and therefore able to continue for a long time. Sustainable. Sustainable, correct. So the last one, another word for advantages. Benefits. Benefits. So did you get all the correct answers, everyone? Yes. Okay, so let's move to number 2 now. Choose the word from the word in the box in exercise 1 to complete the test. So you can use all these words to complete the test for exercise 2. So word number 2, and after that we'll check the answers again together.
Have you finished? I So almost shall we- finished. I almost finished. Okay, so I'll wait for a while. Okay, let's check the answers now. For number 1, what have you got? Crop. Crops, right? Crops. Crops, correct. How about number 2? What have you got for number 2? Soil. Well, Soil. The soil is very poor lah. Yes. Okay. water. The soil Sorry. is very poor ဆိုလဲရတယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဟိုလေ irrigation လို့သုံးလဲရတယ်ဒါမှ irrigation is very poor ဒါမှမဟုတ် yes the soil is very poor it's okay နော် and there are no rivers and lake nearby so Irrigation. irrigation ကပြီးတော့ပေးရမယ်လေဒါပေမဲ့အနားမှာကျတော့ rivers တွေ lake တွေမရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘာက option မဟုတ်ဘူးလို့ပြောရလဲ Irrigation. canal ဟုတ်တယ်မလား canal က is not an option လို့ပြောတာဒါအနားမှာ rivers တွေ lake တွေမရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ canal လုပ်လို့မရအောင်ဟုတ်တယ်နော် man made သူကအပေါ်ပြောထားတယ်ပါလေ man made waterway လုပ်လို့မရအောင်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့တခြားနည်းနဲ့ irrigation ပေးလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်တခြားနည်းရှိရတယ်ကျတော့ဟုတ်တယ်ပလားအဲ့တော့ canal isn't an option canal က is not an option လို့ပြောထားတာနော် irrigation ကမလုပ်ဘဲနဲ့မရဘူးလေရောဒီလုံးအောင်ပင်သိကုန်မှာပေါ့ဟုတ်တယ်မလား so how about number 4 what have you got for number 4 Engineer. In terrace မဟုတ်လား has been built ဟုတ်တယ်မလား passive နဲ့ရေးထားတာလေဟုတ်တယ်မလား passive နဲ့ရေးထားပြတဲ့တော့ဆို engineer မဟုတ်ဘူးလေဟုတ်တယ်မလားရှေ့ကပြောဆိုမှာ object ပဲရှိရမှာ subject တော့ထည့်လို့မရအောင်ဟုတ်တယ်မလား engineer ဆိုလို့ရှိရင်တော့ engineer တွေကအဆောက်ခံရတယ်ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဆိုတော့ have been plus but 3တောင်းထားတယ် so that is a passive ဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုရင် yes အဲ့တော့ terrace have been built on the Slope. slope of the mountains yes ကြောင်နဲ့ကြောင်ရတယ်သူထဲနော်ပြင်ပြမနေရလားပေါ့ okay so, slope of the mountains so how about number 6 what have you got for number 6 Hydroponic. hydroponics. hydroponics correct number 6 got hydroponics how about number 7 mineral Well, solution I don't know mineral solution and how about number 8 benefit. Benefits. the benefits are that's correct so did you get all the answers for number 2 guys Yes. Yes. ရရနော်မရလိုက်တာမရှိဘူးเนาะအဖြေ okay okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် number 3ဆက်သွားမယ် choose the present passive or the past passive for both in brackets to complete the test မမေ့သေးလားကျွန်တော် passive form သင်ခဲ့ရလေ pattern တစ်ခုနဲ့ဟုတ်တယ်မလား it is it was pattern တစ်ခုရှိရယ် now infinitive pattern တစ်ခုရှိရယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါမှကျွန်တော်လေ present passive ထဲမှာ past passive ထဲမလားဆိုတာကိုပြန်ဖြေခိုင်းတာအဲ့တော့အောက်မှာ hint ပေးထားတယ်ဒီ study scale လေးကိုတစ်ချက်ဖတ်ပြီးတော့မှဒါကိုဖြည့်ပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ present ကို refer လုပ်တာလား past ကို refer လုပ်တာလားဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကို decide လုပ်ပြီးတော့မှ you have to decide whether we have to use past passive or present passive so we'll do number 3 and we will check the answers after that
1 and 2 has been done as an example. Can we go toilet? Yes, you can. Ba. Have you finished? Have you finished, guys? Yes. Shall we check? Yes. Yes. Okay. So what have we got for number 3? Number 3 လေးဘယ်လိုထည့်လိုက်လဲ? Different kinds of potatoes. Were grown. Were grown.ဟုတ်လား? Were Yes. grown လား are grown လား?
present or passive or sorry, present passive or past passive? Past lah. Past တွေပဲတော့ present မဟုတ်လား It is believed that လေဟုတ်တယ်မလား It is believed that by historians today that around 3,000 different kinds of potatoes are grown ဆိုတော့အဲ့မှာ present passive ပဲထည့်ရမှာနော်အရှိမလေ it is believed that နဲ့ပြောထားတယ်ပြီးတော့မှ today လဲပါတယ် hints လေးပါတယ်လေဒါဆိုကျတော့အခုမှလည်းကျတော့ potato အမျိုးပေါင်း3000ကျော်လောက်ရှိရလို့ပြောချင်တာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့် we have to use present passive for number 3နော် number 3 present passive ထည့်မယ် so how about number 4လေးရအောင် Okay, we also have the hints here. That's what about him. Present, passive. That's why tell me the answer. Are still using. Still using lah. Are still using so present active ပဲပြောမှာနော်။ကျွန်တော် passive ထည့်ရမှာ။ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် passive လောက်ပြန်ပြပေး။ Are still being used လေ။ Present continuous ကို passive ပြောင်းတာ simple present မဟုတ်တော့တာကြတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ still လို့ပါတယ်လို့ဆိုတော့ continuous tense ပါတယ်အဲ့တော့ continuous ကိုမှလည်းကျွန်တော်ခုနကယူတော့ are using လို့ပြောလိုက်တာ are using ကိုကျွန်တော် passive ပြန်ပြောင်းတဲ့အခါမှာ are being used still ပါတယ်အတွက် are still being used ရမှာရှင်ရမယ်နော် okay still ပါတယ်လို့ကျွန်တော် continuous ပြောင်းလိုက်တာအဲ့တော့ continuous ကိုလည်းကျွန်တော် active မှာမရအောင်သူ passive ပြန်ပြောင်းပေးရအောင် passive ဆိုတော့ amidst of plus being plus verb 3ဟုတ်တယ်နော်သူရဲ့ pattern က okay ဒါဆိုရင် number 5လေးပါရမယ် at the time of incurs လို့ပေးထားတယ်ဒါဆိုရင် it was လား it is လား was thought was thought yes it was thought so how about number 6 က where 40 ရဲ့ verb 3ကဟုတ်တယ်လား put ပဲ yes correct အဲ့တော့ where put ပဲဟုတ်တယ်နော် where put on the broken bones and they ဟဲ့အဖြစ်ပြောလေ present လား passive လား sorry present လား past လားအဲ့ချိန်နေတူတူပဲမဟုတ်လား were wrapped Yes, were very hard. Best passive were rubbed into the skin to help with skin problems. And how about number 8? Later it Was found. Yes, what's found the potato. And how about number 9? Bad potatoes were Were taken. Correct. How about number 10? soon found Were soon found. Yes, correct. No. လွယ်ပါတယ်ဟုတ်တယ်မလားဒါပေမဲ့မှားနေကြရတော့exam ကြနေအဲ့ဒါနဲ့လွယ်လေးကနေလွယ်လေးဖြစ်ကုန်ကြတာမယ်နော်လေဘယ်လိုရှမ်းဒီရှမ်းပေါ့ကွယ်ဒါဆိုရင်ဒါလေးရမှာ present passive နဲ့ past passive လေးရမယ်နော်သိကြရနော် okay passive ကစာမမမေးလို့ကောင်းတယ်နော်ဒါဆိုမှားကြလို့ကလေးရ full steam ahead အမှားဆောင်တာမဟုတ်ပါဘူးမမှားစေချင်လို့ပါနော်တတိထားပြီးသုံးတဲ့စေချင်လို့ passive ကတော့မေးလို့ကောင်းပါရဲ့ passive ကပါလို့ရှိရင်တော့ကျတော့တစ်ခုလည်းတော့မပါဘူးအကုန်လုံး tense တွေချောပြီးလာလိမ့်မယ်အဲ့ဒါလို့ရှိရင်နော် okay full steam ahead မှာ the painting shows a famous inventor as a boy so you can see the painting here right so he will be a famous inventor ဖြစ်လာလိမ့်မယ် but ဒီမှာတော့ကျတော့ clear ဆိုရင်ကောင်းလေးပေါ့နော်ကောင်းလေးပဲရှိတာ who is he ဘယ်သူလဲ solve the puzzle to find out ဆိုတော့ကျတော့အဖြေမှန်လို့ရှိရင်ကျတော့ဒီမှာဖြေတဲ့အဖြေမှန်လို့ရှိရင်ဒီမှာသူ့ရဲ့နာမည်ပေါ်လာလိမ့်မယ်လို့ပြောတာNo? So we'll try this one. So if the name appear on this one, your answers are correct. If not, your answers are incorrect. No? So we will do number 1 to find out whether the name appear or not.
So did the name appear on the crossword? Name Paula line. Yes. Yes. Who is he? Mabidi. I'm a bit. Hey, Ben alone there. Go along there. How? Maya de la. Apes. James. What? What? James what? Hola. Paula. Then Oh. Paula. James what? Lo Paula and man. How there? That's who is James what? Mummy de line. James what got to do there? team engine event Steam engine ကို event လုပ်ခဲ့တာပြီးတော့ဘာကိုထည့်ဘာကိုလုပ်ခဲ့ရလဲ James ဆိုတာသက်စာတွေထင်တဲ့လူလားဒါမှမဟုတ်ထည့်ပြီးတော့မှ update လုပ်လိုက်တဲ့လူလား update update လုပ်လိုက်တာဘာထည့်လိုက်တာလဲ Steam engine မှာ original Steam engine မှာမှတ်မိလားမှတ်မိလား condenser yes correct အဲ့တော့မှကျွန်တော် number 2 question ကိုဖြေလို့ရမှာမဟုတ်လို့မေးနေတာ Number 2 why do you think the painter choose to show the boys looking at the steaming kettle တဲ့ဘာဖြစ်လို့ steaming kettle ကိုမြေးတွေရဲ့ပုံကိုဆွဲထားတာလဲတဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဘာဖြစ်လို့ထင်လဲ why is that it was related to steam engine ဟမ်သိဟာလားဒါသိဟာဖြေတာဟုတ်တယ်နော်ဒါဘာဖြေလိုက်တာလဲ it was related to steam engine it is related to steam engine how it is related to steam engine he invented the power of steam engine okay so he got the idea to add a condenser in steam engine just by looking at the steaming kettle ဟုတ်တယ်နော် condenser ထည့်ဖို့ idea တော့ဒီ steaming kettle ကိုကြည့်ပြီးတော့မှ idea ရသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူကအဲ့ဒါကိုထည့်ပြီးတော့ဆွဲထားတာရမလားရှင်ရမလားရှင် Yes. ရလားမသိဟုတ်ကဲ့နည်းနည်းလေးလည်း reply လုပ်ပေးကြအောင်ယူရလဲနောက်တစ်ချိန်တက်အောင်မှာဆိုရင်တွေးပြီးတော့မှကြိုပြီးတော့ depression တွေဝင်နေလားမသိဘူးဟာကဲအဲ့တော့နောက်တစ်ချိန်တက်အောင်မှာဆိုတော့ဒီနားမှာရက်ပေးလိုက်မယ်ဆိုတော့homework တော့မပြီးတော့ပါတော့ဆိုမနေ့ဖြန်တန်းတွေ့ရမှာဆို okay so is there any question for today's lesson သားမေးကြရှိလား no sure there is no question okay so we'll see you again tomorrow ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ချိုသိန်းဆိုတော့အားတတကြာနေပြီချော Bye. bye bye